Jamrock Home presents The Detective, Jamaican Movies Full, starring Sister Petra, Ethic Boss. Yes, David, good morning. Yeah, I'm just calling you to inform mi dat di people dem call mi and tell mi dat di barrel ready. I should come to di wharf today for dem. But David, to tell yuh di honest truth, yuh know, yuh know dat mi run short on funds. I don't know if yuh could send a little thing for mi through Western Union to help towards clearing it. Alright then, yes man, yes man. Bwoy, to tell yuh di honest truth, yuh know, I don't know wah happen to Errol. It come like him waan stay inna dis house yah and turn cruff. I have a conversation wid him last night and tell him dat yuh could help him to get a farm work ticket to come up there, but I don't know what happen to him. I tell yuh di honest truth. I try everything fi di bwoy come out to something, but it come like seh him waan stay here and turn cruff. I don't know what, I'm not putting any more interest in him, yuh know. I tell yuh di honest truth. Alright, what yuh said, bout 9 o'clock yuh will send di money to Western Union? Alright, thanks, brother. Thanks, thanks. Right? Yeah. Have a great day too. Is what he was saying about the money when you tell him, honey? Him seh him will send it 9 o'clock. Okay, so how much him sending today? Him seh him want to send 40,000. Okay, that's supposed to can cover off everything. Yeah, dat him seh him don't want to send di exact money because yuh know dat yuh have to tip a little money at di Yes, you have to give people a little, yes. Yeah. But I hear you were saying something like him saying we want take up Errol. Wah mek yuh deh bash wi son, sir? Mi wife, to tell yuh di honest truth, yuh know, I talk to Errol last night when yuh was sleeping dat mi bredda seh him waan tek him up, right? Him can easy well get a farm working ticket and go up there go work on di farm and mek a likkle money. Oh, okay. Yuh know what? Yuh know, mi wife, di bwoy don't seh nothing to mi towards it. What you mean by him don't say anything? Errol just seh, mm-hmm, mm-hmm. Nothing more. Lord have mercy. I don't know what happen to Errol, I tell yuh. Only thing Errol want fi do a walk up and down and look woman and hitch up on roadside and meal out him and miggle. And what kind of dirty behavior that him pick up, man? Why, a so him waan put wi to shame all di time? Mi wife, a better yuh lick sense inna him head and tell him seh fi get di farm work ticket and leave out a dis place yah, because him see seh Jamaica turn, it upside down, yes. Wreck. To tell yuh di honest truth. But who wouldn't want to travel go overseas? Him nuh want fi leave because him want fi deh pon roadside and meal out him and miggle every day. Yuh nuh see dat? If mi tell him, a him go seh, hmm. Dat a nuh interest. Yuh know some likkle people and likkle pickney woulda glad fi get di likkle chance to go over deh. Dem can buy dem likkle shoes and buy dem likkle dis. That's what I'm saying, but him nuh interested. Maybe because he can find a likkle change fi do what him want to, yuh know, honey. Maybe that's the reason why. Because him can milk us. Don't talk bout find a likkle change, because him can milk us and get what him want. Him too comfortable. I don't think that he think on us like that, honey. I don't believe that. Maybe when you called, he was sleeping. Why he didn't really say anything? Sleeping. Why you looking at me like that? I said maybe you call him in his sleep to tell him about farm work, honey. You wait until you see him. I didn't tell you that I call him. I tell you that I see him last night. And I suggest it to him. Maybe it was a bad timing. Maybe something wrong with him, honey. You can't be putting down our son like that with your brother, you know. They would not send anything for him back when you said those things, you know. I hope dem nuh sell nothing inna di barrel. I don't want you to dig any pit for our son, honey. You can't be talking to your own pickney and saying bad things about him. But if mi a try fi put him up and him want fi stay down, what else yuh want mi fi do? Almost 9 o'clock. So mi a go a Western Union. Go see if mi can get dis a likkle money yah. I don't want you to be having negative thing to say about our son, honey. You can't be, and that getting him upset. When him come here dis morning, yuh siddung and talk to him then. Simple. I don't know what is wrong with this man. Imagine, something must be wrong somewhere. What if our son is stressed out and he's going to tell his brother that him don't want anything or something? You can't go around saying those things about our son. Hi, Mommy. What's up? So how yuh never call mi yesterday? Yuh nuh tell mi seh yuh a call mi back inna di evening. See yuh tek sick last night? Oh my God. Seriously? So wah mek yuh never call mi and mek mi know? Jesus peace, Mommy, don't do that. So wah, yuh want mi tek yuh to di doctor now? Why? Because yuh feel much better, but yuh still coulda go get a checkup. Alright, mi still a go come up deh. Yeah, mi have things fi do, 'cause mi and Errol supposed to go up a him mother, but dat can stay. A yuh sick, yuh know. Yeah, mi a go come, man. Him nah go seh nothing. Yuh nah cause no problem. Nuh worry bout dat. And when mi come, wi will finish talk bout wah yuh were a tell mi bout yesterday. Alright? I love you. Yeah. Alright, Mommy. Mi cyaan believe seh Mommy did sick last night and she nuh call mi. Honey, how yuh nuh ready? Mi nah bother go nowhere, babes. Wah yuh mean seh yuh nah bother go nowhere? Mi plan seh mi and yuh a go up a Mommy yard fi mi can get fi introduce yuh to her. Yeah, but something come up weh mi cyaan get fi go because mi mother tek sick, yuh know, last night. She seh she nuh feel good, so mi nah go can get fi go up deh, so mi waan go see wah she up to because mi waan carry her go doctor. Man, a excuse yuh a use pon mi, yuh know. Mi nah use no excuse pon yuh. Wah mek yuh a gwaan so? Wah yuh a gwaan so? Mi nah, my youth, mi nah mek no excuse. But after mi and yuh plan out something already, oh, at this appointed time now, your mother tek down sick. So anything nuh can happen? Yuh can plan things and things happen. Wah problem, my youth? Stop behaving like that. Yuh, everything yuh vex up over. Mi cyaan bother, yuh know. So why yuh nuh mek mi go up a my mother yard first before wi go down a your mother yard? Yuh must knock yuh head. Yuh nuh hear wah mi just seh? Mi seh mi mother sick. She don't feel good. And mi a go go up deh go see if she can, if she fi go to di doctor. 'Cause yuh know how parents stay love so bout seh dem nuh waan go a no doctor, and when yuh go a serious something. Because dem nuh like doctor. Mi seh mi going to mi mother first. And if anything, I will call you and I will meet you so mi can meet yuh parents. Yuh understand wah mi a seh? Alright, honey. And mi have something else fi tell yuh, yuh know. Yuh know seh my mother yesterday, mi and her a talk, and she a mek mi know seh she a nuh my real mother. Wah yuh mean by? She seh a adopt she adopt mi. Mi nuh know if she did feel like she a go dead or something. She a tell mi seh a adopt she adopt mi from mi a young baby. Mi mother, like she a seh, somebody seh mi mother leave mi somewhere because she did too young and she did a live her life and dem something deh. And she did want to have pickney, so she tek mi and raise mi. So which part your real mother live? She seh she hear seh she come from Cherry Garden or something up deh, so she did live wid her. She did have a man and she live up deh wid him. So mi don't know what is what. So when time yuh go a yuh mother yard today, yuh a go find out weh your real mother live? That's why mi really want, yeah. And go look fi your real mother? Mi don't know if mi a go look fi her. No, sir, mi nuh think so. So why? Why yuh nuh want fi know your real mother? Because wah mi a go push up pon her for now, she shoulda nuh search fi mi. Wah mi a search fi her for? So how yuh know seh she nah search fi yuh and nuh know which part yuh deh? Then anyway, she lef mi a deh, so she fi go try find mi. Mi really nuh waan put myself inna dat right now. Mi accept who I am, and mi accept seh a dis a woman a raise mi, a she a my mother. All di way, mi don't waan see another mother. Alright, honey, mi a go up a yard and go see wah Mommy a gwaan wid. I'll call you when mi go down a Mommy too, fi mek yuh know what is what. Alright then, later. Yeah. And nuh bother stress out yuhself. Just tell yuh mother seh mi seh hi. Nuh bother stress out yuhself because mi nah come wid yuh. 'Cause mi know seh everything yuh tek put pon yuh head, yuh know. Alright, honey. Yeah. Later, man. Yeah. Our Father who art in heaven, mighty God of Daniel, I call upon your name, yuh know, Jesus, because you're good and you're worthy to be praised. This morning, on the behalf of Jeremiah, as he is going fi di burial, Jesus, I pray fi protection. I pray that everything go easy, easy. I pray that dem nuh charge him dis bag a money, yuh know, God, 'cause yuh know wi nuh have it. And a pray dat dem people deh nuh thief out nothing outta di barrel. Because yuh know how much wi need wah inna it. Lord, I pray for mercies upon mi likkle son. Yuh see mi pickney, mi nuh know wah wrong wid him, yuh know. Lord, cover him under yuh blood, I beg of yuh, Jesus. Look behind our fault and see our need. I beg yuh in the name of Jesus Christ of Nazareth. Amen. Bwoy, I'm telling yuh, I'm troubled about mi likkle son. And mi think seh inna dis come up and mek mi proud, yuh know. Wah mek him deh galang so? I wonder wah really deh bother him. Mommy. Yes? Come, come, come. Mommy, which part Daddy deh? Him gone to pick up di barrel. Tell mi something. Yuh father talk to yuh last night? Yes, Mommy. What yuh father talk to yuh about? Mommy, him a talk bout dis farm work ting, Mommy, but mi nuh waan go overseas, Mommy. What yuh mean by him talk to yuh bout dis farm work ting and yuh know, why yuh nuh waan to go over there? Mommy, yuh hear wah a gwaan over foreign wid farm work and dem so, Mommy, mi nuh waan dem type a living deh, Mommy. Yuh try it? Yuh ever try it before? Yuh hear wah happen over there? Yuh ever try it before? No, Mommy, but mi friend dem a tell mi seh over deh, yuh nuh sleep inna good condition and Yes, but what if yuh friend dem telling yuh dat? And what's over deh so cold, Mommy? Mi cyaan manage cold, Mommy. Oh my God, yuh finding every excuse. Huh? Yuh finding every excuse. Where yuh come from, Mommy? Let mi tell yuh something. Young man, yuh know seh yuh mek mi and yuh father ever inna argument. Every minute mi try fi put yuh up and show yuh up like yuh inna any glory. Yuh nuh see seh yuh dark like a midnight. Man, it nuh mek sense yuh put mi up, Mommy. Oh Lord, what is wrong with you? Yuh alright? Mommy, over deh cold, Mommy. Weh mi a go go over foreign a cold for, Mommy? Mighty God of Daniel, wutliss bwoy. Yuh ever go over deh fi know if over deh cold? Wutliss bwoy. Wah yuh waan do, come turn all gruff pon mi? Eh? Wah yuh waan do? Yuh think seh yuh waan nyam mi out? Yuh pupa tell yuh uncle dis morning how all yuh waan do a dig out yuh hand miggle and run up and down behind gyal pickney. What a disgrace! And mi couldn't seh no. Yuh mek it my life, yuh know, ma. Is your life. Yuh hissing yuh teeth before yuh mother? Nuh mek a box yuh out. Yuh waan mi lick off yuh mouth? Oh, yuh mean seh it's your life? Mi seh I feel so ashamed when him deh tell yuh uncle. Eh? Yuh uncle send barrel and haffi go pay di money fi clear it when if yuh did a work and inna a good job yuh coulda clear it. And yuh could be driving dat wi nuh haffi charter something fi go fi di barrel dem. Yuh siddung bout yuh don't waan no foreign life 'cause yuh friend dem tell yuh seh yuh sleeping here and sleeping there and it's cold. Yuh ever go deh before? Mi seh if yuh go deh before. Mommy, no, but mi know people weh go deh and come tell mi it, Mommy. A lot a people dirty mind and dem will tell yuh anything for yuh not to come out to anything in life. My friend dem nah no dirty mind. Okay, so this is how you plan to live your life. Well, listen to me. Come back up here fi any money. Come back up here fi any money. Mommy, never come up here fi dat, yuh know. What yuh come up here for then? Mommy, a mi girlfriend mi did waan introduce yuh to, yuh know. Which girlfriend? Which girlfriend yuh want to introduce to me? Mi and her did a plan fi come up here dis morning, but her mother tek down sick, so she haffi go weh her mother deh, Mommy. Did you call me and ask me if you could carry somebody come here? So yuh getting discipline. Mommy, a surprise mi dat. Nuh surprise mi wid no gyal. Don't surprise mi wid no gyal, and not only that, it's not like seh yuh mek mi proud a yuh, so yuh can step inna di yard as yuh like, in and out with anybody. I won't accept it. So if mi did bring her come yah so, a so yuh woulda embarrass mi. I would disgrace you because I'm upset. Now your father gone on the road upset because of your dirty life. Huh? You ask me, telling me about if I saw. Yes, you should have known that. I don't plan to live with you like this, and this is not our plan. And you have to pull up your shoes, you know, brother. You have to do something. Yes, Mommy, that's why mi seh mi waan fi start a likkle life, Mommy. Start a family and settle down, Mommy. A dat mi a try fi do, Mommy. Mi nuh waan run up and down every day a mi life, yuh know. That's why mi seh Mi a bring mi likkle princess come and mek yuh meet her. A Tanisha daughter, yuh know, Mommy. Yuh mean hubby a work a Tanisha from in di village, way back in di village deh? My, weh yuh mean by, mi nuh see woman a work no hubby, Mommy. Every day inna her yard mi deh work. Di hubby a woman weh name Tanisha from down inna da village deh down deh, di ghetto. Yes, Mommy, but a Petra yard mi stay, Mommy. Di girl weh name Petra and di mother name Tanisha. Lord have mercy, weh yuh want to do? Kill mi off? What is just it? Oh, Jesus. Now I feel like something is wrong with you. I wonder if dem give yuh something. A must it mek yuh nuh have no sense. Man, weh dem fi do mi a true? Yuh know, yuh said to mi a while ago that, Mommy, yuh plan to settle down and start a family. Weh yuh going to start a family with, idiot? Yuh two long hands. Yuh think seh mi and yuh pupa going to mind yuh with di likkle pension that we getting, and because him bredda send him a likkle thing now and then, yuh going to dig out our two yard fi give di witch? Mommy, fi go work up deh pon we? Work, Mommy, mi a plan fi get a work. I don't want to see you in Jamaica. That is what I'm trying to say to you, and yuh nah learn. Yuh still not learning. Oh my God. Can I ask you a question, Errol? Errol, what yuh plan to do with mi and yuh father? Finish us? Mommy, mi a plan fi get a work, Mommy, because di work weh mi a do, Mommy, mi nuh see which part it a go bring through money if Petra get pregnant fi tek. So yuh plan fi pregnate di woman weh work up yuh daughter? So, Mommy, Mommy, so if we ever start a family, Mommy, anything can come in. Oh, yuh tell Mommy, memba seh, Errol, we all get married too, yuh know, Mommy. Errol, Errol, yuh nah think straight. Mi feel seh dem do yuh something, Errol. Errol, do not come to my house so early to tell mi garbage. Errol, yuh mad sick head nuh good. How yuh mean that yuh going to get work in case if she get pregnant and all married to her? Errol, lose it. Lose it. Get rid of that out of yuh head completely, Errol. Mi nuh feel like fi deh yah so with dis a conversation, yuh know, with yuh, yuh know, because yuh nah go control mi and tell mi weh fi do, yuh know. If yuh nuh approve of her, yuh know, Mommy, a just so things set up, yuh know. Mi nuh haffi introduce yuh to her. Mi and her can just stay to weself, yuh know, Mommy. Well, that's what you should do. We nuh haffi get mother and father approval fi. You don't have to get my approval, and you should have known that when you sit down in the village and Mi just a try fi do things the right way. Which right way? You could have, Lord Jesus have mercy. Errol? Lord, yuh see weh dem do to yuh? Dem mek yuh come here raising yuh voice on mi? It's come like a waste of time mi even come up yah so. Get out of my house and leave and don't come back up here if this is how you plan to deal with me. Because of a woman you want to disrespect me, I can't talk to you and let you know. Yes, it's a waste of time. You should have known that. Lord have mercy, Errol plan fi pop off the door. All right, you say you want to beat me off. All right, no problem. I am going up by Monica house to mek Monica hear all the nonsense you plan fi do. It must kill you want kill off mi and yuh pupa. Where's mi hat? Mommy think seh she a go run my life and tell mi weh fi do. She mek a sad mistake, yuh know. I can't believe that Errol come up here fi beat mi off and tell mi that him don't want anything in life, him don't want to go abroad. Him telling mi bout him friend dem seh up there is too cold and where dem sleep. After Errol never go abroad yet, so how him know all of that? If him think him go mek mi and him father live bad, him mek a sad mistake. Let mi call Monica. Monica? Oh, it's ringing. Hello, Monica. How you doing? You up by your house? I'm coming up there to see you, Monica. There's trouble here. I can't talk to you now. I can't talk to you. I'm coming right away, all right? Oh, Jesus. Mi seh that bwoy yah, if him think him go and mek mi and my husband live bad, him mek a sad mistake. Him have another guest coming. Lead me, lead me, Lord. Lead me, Jesus, to the right path. That no weapon formed against me shall never prosper. Josiah, What's the problem? Di way yuh sound over di phone, something wrong. Wah happen to yuh husband? Yuh husband alright? Yes, Monica, everything is okay with my husband. It's not mi husband this time. It is mi son. Yuh don't hear what happen to mi son? No, what's the problem? Tell me what's the problem. Yuh don't hear seh dem go pick up one riff-raff down a di country? Yuh don't hear about it? No. Mi hear seh dem go pick up di worst of di worst out of di ghetto. One likkle gyal weh used to run up and down. Him talk bout a woman. And now it mek mi feel so bad because I cyaan believe dat him really go tek up dat deh gyal deh. Den him think him can carry she come to mi, come introduce her as mi daughter-in-law. Have yuh met di young lady? I don't meet her and I don't want to meet her. Well, here so cannot do it. Yuh cannot do dat. Yuh have to allow yuh son fi talk to di woman weh him love. Monica, you're not getting what I'm saying to you, you know. I don't come up here for me and yuh two inna di argument. I seh dat mi son pick up one crebe crebe gyal from di village. And mi hear seh him seh him waan carry him son come up yah. Mi hear seh di gyal is a likkle, and him parents dem work up yah like mi nuh know wah fi seh. So when my son drop inna dat family, dem nuh kill dem kill a mi poor one bwoy. Lord Jesus. How yuh know seh dem work up yah? Here so cannot do it. How yuh know dat? Tell mi something. Nuh must hear mi hear seh dem is up yah work, a why mi come and tell yuh dat. So why yuh believe dat? Mi believe because mi just feel like something is wrong with dat gyal. Because if him trying fi tek weh mi son money and everything, mi son soon nuh have nothing fi gi mi. As far as mi see, that's what di gyal trying to do. Well, as far as weh mi see, a di money yuh deh try fi protect. Lord have mercy, Monica. Oh, Lord. Monica, I can't believe I come up here and yuh seh dat to me, your good friend. Yes. Monica, it's not true. Yes. Mi want mi son money. Your son money. Oh, Lord. That is the problem. Monica, I'm disappointed. Monica, I'm just trying to protect my poor little son. Yuh nuh see how my son is humble. So how am I going to allow a woman to nyam out mi son? My God! So why are you saying that about the woman that your son love? Mi not saying anything bad no more than mi seh di gyal is a likkle run up and down crebe crebe. What is wrong with that if I say she's a run up and down crebe crebe? Mi free fi seh it. Well, mi nuh waan hear it. Oh, yuh mean mi nuh waan hear it? Why yuh saying that about the woman child? She's another woman's child. So just like how fi yuh son a fi yuh child. Monica, why I really come up here? Yuh know that I never see this side of yuh before, yuh know. Now yuh see it. What? Why did I come up here? 'Cause that nuh right. Oh, yuh mean that it's not right? That is not right. Yuh should be on my side defending my boy. Eh? So yuh prefer mi pickney fi tan down a di village and mek dem kill him off and nyam off every cent weh him have? Dat in case mi and him pupa don't get nothing for burial money? Mek him find out him own mistake. Oh my Lord! Monica, what people do to yuh mek yuh head run to water already? Eh? Monica, what happen? What yuh deh do to mi? Is me doing it to yuh? Yes. Because I come to yuh for advice? Because I come to yuh for advice, yuh seh it's me making yuh head run to... Yuh. Monica, yuh supposed to stand up with me all the way. It's not yah so we coming from, I'm not going to agree with you. Lord have mercy, I can see that the likkle gyal turn half yuh mind against me. Eh? Turn yuh mind against me, yuh friend, yuh good, good friend, and yuh know me from... Yuh mind nuh good. Lord God! Monica, yuh mind nuh good. Oh, Jesus! Oh! Monica, I'm disappointed. Yuh seh mi mind nuh good. Right, yuh mind nuh good, Josiah. So you're saying to me that I make a mistake to come up here, let yuh tell me off? But the truth is just the truth. Oh, God. Are you a Christian or not? Are you a Christian or not? Monica, what kind of question that you're asking me, your friend? No, you're trying to embarrass me in this conversation. What you mean that if I am a Christian or not? Yes, I am a Christian. And I speak and do things as a Christian. I speak the truth. No. No. This is not the truth. God is not in what you are saying. Why yuh seh dat? Why yuh seh dat, Monica? Why yuh seh dat? Think about it. Because mi seh di pickney gyal mother woke up yah? Yes. And di likkle girl run up and down, God is not in it? Yes. Alright. Monica, I can see that this conversation ain't getting anywhere because it's obviously that you have something up your sleeve against me from long time and you glad that mi come up here where you can tell mi off properly. Well, alright. Now I know to stay in my lane. Alright? I won't come back up to your yard. By the way, I realize that you have something like mine in your house. Where you get that picture from? Take it from off I, because it look like it's you come down a mi house and thief my one. And you have it hang over your bed because you think I wouldn't come in your bedroom. I needed to come down because I miss my one. Shut up. Who you shutting up, Monica? This is my house. Alright, it's your house and you, Monica, if it wasn't in your house and I wouldn't get wrong for it, you see, I woulda deal with you, you nuh know. And you know what? Make it stay. I will send the police up here for it, so they will catch you red-handed. And not in any more conversation with you. And let me see if he have anything else up here for me. I'm going to deal with you. Don't worry yourself. Today was so hectic. Mi glad mi get through a hospital. Errol! Yes, honey. Wah happen? Mi never know seh yuh come back already. Mi never tell yuh fi come check mi up on Mommy. Honey, right yah now, honey, mi have some things fi tell yuh, yuh know. And mi have some things fi tell yuh. Yuh know seh mi haffi go up a di hospital wid her. Mi a use di bathroom, mi soon come. Alright. Mek haste and come, 'cause we have so much to talk about. So everything gwaan good though? Yes, to God be the glory. She get through quick up a di hospital, mi a tell yuh. Because true, most a di time it so sticky up there, yuh know. Yeah. But when mi go up deh, mi get through, man. Yuh fi thank God seh yuh get through. Yeah, hold on deh, she a call mi. Alright. Hi, Mommy, how yuh doing? Mi good, man. Mi reach home safe. Mi just reach home too, just step inna di house. Seh alright? That's nice. That's very nice. Yuh see, dem have some nice nurse still, yuh know. And yuh hear so many bad things bout di hospital dem, but that's very nice seh yuh get a nice nurse fi deal wid yuh. Yuh see, Mommy, when mi talk to yuh, yuh won't hear mi seh fi eat. Yuh cyaan deh deh and not cooking food, and yuh have di food. Cook and eat, man. Tek care a yuh one likkle body. A nuh like yuh nuh have it, yuh know. Yeah, man. Mommy, mi go up a di house after mi leave up deh and go wash and tek up di clothes dem back, yuh know. Yeah, man. Nuh bother worry bout mi, man. Remember seh mi young and fit. Nuh bother worry bout mi. Mi haffi tek care a yuh. Mi wi talk to yuh. Yes, Mommy, yuh worry yuhself too much. And yuh haffi remember seh mi is a big woman now, yuh know. Yuh understand mi? So mi can manage pon mi own. Mi know wah mi can manage from wah mi cyaan manage. Yuh nuh worry bout mi, alright? Errol deh yah, so mi wi call yuh back later. All yuh do, yuh get some rest now. Okay, yeah. Can talk to her. Hold on, Errol waan talk to yuh. Mi nuh know wah him haffi seh to yuh. Alright. Bwoy. Hello? Yeah, man, mi alright, man. So dem nuh tell yuh when time yuh a get discharge? Oh. Yeah, man, mi come look fi yuh one a dem day, yeah, man. Yeah, alright. Yeah, man, get some rest. Alright, later, yuh hear? Alright. Mi love how yuh and Mommy live, yuh see. Because yuh have some mother-in-law, some wicked dem, yuh know. Dem nuh have nothing good fi seh bout dem in-law, and dem nuh do dem nothing. Bwoy, mi deh tell yuh, mi love how yuh and Mommy live good, bredda. So wah dem a seh bout her? A true she nah eat, so dem gi her drip, put her pon drip and everything, 'cause a dat did mek she weak and all a dat, so. Oh. When mi did leave up deh, she went a get through and she alright, and di doctor and nurses weh deal wid her, deal wid her good and all a dem something deh. Mi seh if mi fi follow wah people, di other experience weh other people have, mi wouldn't bring her up deh, yuh know. True, because yuh hear wah a gwaan a hospital yah now, nobody nuh have no time fi nobody. Dem fraid, and then not only that, when yuh go a private doctor, dem still a send yuh up there. So it nuh mek no sense yuh go a private doctor, go siddung and wait and spend this big money, and when yuh done a go up deh, yuh still haffi go up deh and dem a, what yuh call it, admit. Bwoy, dem love admitting. As yuh go up deh so, everything dem waan admit yuh for. But mi just glad mommy get through. That's all mi haffi seh. Honey, mi sorry fi hang up pon yuh today, yuh know. So wah a gwaan wid yuh? Yuh did sound so upset. A wah yuh a gwaan so for? Yuh easily upset, eh? Mi coulda come down a yuh yard, yuh know. Mi coulda come down a yuh yard today. Why? Honey, a one, mi right yah now, mi deh yah so mi stress out, fi tell yuh di honest truth. Yuh always stress. Yuh mek everything can bother yuh, eh? Wah stress yuh now? A full time fi yuh stop mek people stress yuh out. When mi go up a yard this morning, true Daddy did call mi inna di morning. Yuh understand? And mi go up deh and mi and him deh deh a reason, and him a tell mi seh him waan mi go pon di farm work ting. Mi uncle did a help mi fi go. A wah yuh a seh? But honey, so yuh never tell mi that? Honey, mi That sound good, man. Honey, mi nuh interested fi go up deh so, honey. Mi interested fi deh which part yuh deh. What yuh mean by yuh not interested fi go weh? And yuh see how it all we a struggle. Honey, so yuh father woulda mek yuh uncle help yuh out and yuh really, yuh hear that and yuh don't even tell mi. Honey, mi never waan worry, honey. Honey, worry mi? Listen mi, honey. Mi nuh waan go pon no farm work. Why yuh don't want to go in any farm work, Errol? Because living condition weh dem a talk bout, honey, mi nuh waan go up deh and sick out. Honey, fi tell yuh di honest truth, honey, mi nuh waan leave yuh down yah by yuhself. It better yuh seh that, but look here, yuh haffi understand seh sometimes when yuh inna struggle and yuh get an opportunity, yuh haffi mek use of it, yuh know. Honey, sometimes it work and sometimes. Listen to mi. Yuh nuh feel seh that sound dumb weh yuh just a seh to mi? Honey, yuh a talk like mommy now, a that mek mi and her kick off, yuh know. Wah yuh mean by yuh and yuh mother kick off? But anyway, mi a talk to yuh bout this first. Yuh cyaan get opportunity as a young man like that and don't tell mi seh di living condition. Who coulda ever tell yuh bout di living condition and yuh never leave before? Yuh never leave Jamaica, so how yuh sure about di living condition? Honey, mi a tell yuh, as mi tell yuh a while ago, honey, mi nuh waan go nowhere lef yuh. Mi waan fi hitch up which part yuh deh. Mi waan fi be yuh handbag then. Since yuh nah get weh mi a try fi seh, right? Well, it better yuh seh that. Listen, it better yuh seh that more than yuh mek a excuse bout seh yuh don't want to go because di living condition, because that mek yuh sound like yuh a baboon. My friend dem go and dem tell mi same ting. Honey, so what if yuh friend dem don't want yuh get di opportunity? Mi nuh inna that. That a nuh weh deh pon my head right yah now. Mi deh deh and mi a tell mommy bout yuh and something, and she a ask mi seh, "Yuh a who fa daughter?" Mi a tell her seh, "Yuh a Tanisha daughter." And she ask mi seh, if a really obeah work a Tanisha mi daughter mi put miself wid. Honey, right yah now. Weh yuh a talk bout? She seh she nuh waan fi meet yuh, honey, and all type. Yuh mother seh she nuh waan meet mi and yuh mother don't know mi? Seh mi mother obeah worker? Then alright, from mi and yuh deh, yuh ever see mi mother work obeah? No, honey. So weh, how yuh mother a come up wid that? My God, yuh see weh mi just a talk bout? Yuh just talk to mommy, yuh hear weh mi just a seh when yuh a talk to mommy. Mi a seh mi glad how yuh and mommy live nice and all of that. Because mi deh round yuh mother every day and di way yuh mother treat mi so good and honey, and fi hear my mother a talk dem bad ting deh bout her, mi just get upset, honey, from mi come yah. So weh yuh seh to her when she a talk that bout my mother? Who is she? Who is your mother? Honey, mi lef out and just come. So yuh nuh discipline her? Yeah, mi a talk to her, honey, and that's why mi even hang up pon yuh when yuh call mi, because she just mek mi just feel bad inna miself, yuh know, honey. Imagine your mother accept mi and she come like seh mi haffi plead to her or beg her fi love mi. Fi love yuh. Mi don't want, listen, mi don't want yuh plead to your mother fi love mi. Honey, yuh see, if dem cyaan love mi fi who mi is, to hell wid dem. And yuh know wah? Mi don't deh wid your mother. Is yuh mi deh wid. Yuh understand weh mi a seh? Tell her seh mi nah fi get fi her approval. No, we don't need fi dem approval. Alright, honey, mi nuh busy wid nothing more. Who di hell is mother-in-law all di time dem try fi go inna dem son life or inna dem daughter life? A tell dem who good fi dem from who nuh good fi dem. And all di time. Yeah, and most a di time, dem pickney a di one weh nuh tan good. And then dem a look pon other people pickney like dem don't stay good. Weh yuh mama nuh come outta mi life? She don't know mi, she don't know seh mi wi diss her. Mi wi diss her if yuh see if yuh mother ever style mi any day. Yuh think mi a go be this nice and cute girl? Mi a go diss her bad. Because mother-in-law need fi know demself. Seh when dem pickney deh wid anybody, mek dem pickney drop inna di pit, and when dem drop inna di pit, dem will realize wah dem inna and know how fi walk pon di road. Yuh understand mi a seh? Wah dem a go inna people life? Is wah yuh mother waan do? Is deh yuh mother waan deh wid yuh? Mi waan fi know if is deh yuh mother waan deh wid yuh. Why dem feel seh daughter-in-law nuh fi deh wid dem pickney? A must deh she waan deh wid yuh. Mi sorry fi tell yuh dat, but it's the truth. But honey, weh mi a try fi seh, probably a true mi tell her seh mi nuh waan go pon no farm work. Probably a Nuh bother come wid dat now. Nuh bother come wid dat now. No, what yuh mean seh it's because she get upset, honey. So even if she upset about yuh not leaving, she don't know wah mi seh. And moreover, she don't know my mother. She don't know mi, so why she a come gwaan like she waan tell yuh who mi is? Hearsay she a tek from people. So what if she tek hearsay? She don't meet mi fi know who mi is. She don't seh, she seh she nuh waan meet mi. So what if she don't waan meet mi? Mi don't waan meet she neither. 'Cause fi show yuh seh a she a di likkle devil. Honey, mek, honey, mi a go work out something, so. Work out what? Mi a go work. So who can go up there? Mi a go talk to. Tell mi something. Yuh soft like a porridge. Wah yuh a go work out? Yeah, so when yuh talk to Daddy now, and when mi go up there, yuh know fi yuh mother to how she sound, like she a tek a red. Well, tell her seh, mi might a look distant, but mi can be tek a red if mi want. Because mi nah siddung and mek no in-law gwaan like seh dem waan come tek hold a my relationship. It's either or either, yuh know. It's either yuh deal wid yuh mother case or yuh allow mi. Yuh hear mi? 'Cause since a she want yuh, she must know wah inna fi her heart. Honey, nuh bother wid dat. No, mi haffi tell her as it is. Honey, yuh a stress mi out. Mi a stress out? Honey, yuh a stress mi out. When yuh mother did up deh a stress yuh out, yuh never did know. Yeah, but my mother a stress mi out and then yuh a put more stress on mi. Just, honey, just mek wi just done this. Alright, mi a go done. But look here. Mek mi tell yuh something. All di time when people do mi anything, mi get fi understand something. Mi nuh fi chat. Because true yuh a talk already, how yuh talk and explain yuhself. No. Mi nuh need fi hear this again. But listen, yuh always try fi calm mi down when people a try diss mi and rub mi inna di dirt. Well, mi have news fi yuh, a new year. New year is coming. And yuh see di end a dis a year yah? No more of it. Mi nah mek nobody walk pon mi. Yuh understand wah mi a seh? Mi just a get dis straight inna yuh head, because true yuh soft, yuh expect seh mi fi mek people walk over mi and walk over yuh. It nah go work. Alright, alright. So next time yuh a go come to mi bout something, remember who yuh haffi come wid. 'Cause mi wi diss dem. And if a fight, mi fight dem too. Yuh know what? Mek mi get up go bed. Because mi know yuh, yuh know. Mi know yuh. And listen, mi nah siddung wid yuh a gwaan like yuh a idiot. A full time fi yuh stand up pon yuh foot as a man. Honey, gwaan go bed, man. Yuh understand wah mi a seh? Yuh a stress mi out too, yuh know. Gwaan go bed, man. Mi cyaan tek dis no more. Listen to mi. Mi nuh waan yuh come shut mi up, yuh know. Don't shut mi up when mi a chat, 'cause mi a chat fi mi right. Oh. Watch yah. Jeremiah, a must down a di Western Union him go and come back already. 'Cause a likkle short a time I leave. Lord have, Jeremiah! Jeremiah! Honey? It's so quick yuh go down a di Western Union and come back, 'cause I sure I didn't spend a long time where I leave to go. Honey, I went to di wharf also. I get di barrel dem, honey. What di hell yuh saying to mi? Yuh get it, it must be one a di tiny barrel like wah him send mi last time. I hope it's no tiny barrel, yuh know. No, honey, it's a big barrel, honey. Yuh sure? I don't think I can manage di wharf again, honey. Down there is very hectic, yuh know. Really? But it's always hectic, honey. That's not what I'm talking about. Well, I'm happy that you come home and everything is all right. But you know, when you were leaving, I was worried, you know. I was saying to myself that I hope yuh brother nuh send back da likkle barrel deh like wah him send di last time, yuh know. Because when him send dat tiny barrel di other day and di neighbour see when di barrel come, by di time I give one and two little things, nothing leave back in there for us, and I wasn't pleased with it. So I was saying that I hope it's one a di big barrel dem like wah di Monica place. Honey. Him bring for, him send for us. Honey, it's two barrel come home. It's two. Two barrel. So you don't have to worry up yourself, honey. And even if it was a little teeny barrel, honey, we still have to give God thanks because we never would have to get nothing, honey. I am not saying that He shouldn't send a Tiny Barrel. I'm just saying that the last time the Tiny Barrel come. Well, the Lord provide, honey. Well, honey. Lord have mercy. Jeremiah, leave me in peace. Let me talk how mi feel now. So where you coming from? You can't give me a break. I never finish about the barrel, yuh know, because I was wondering if him send a few stuff fi Errol. Mi can't ask yuh a little question, yuh jumping down mi throat. I don't know the barrel yet, honey, so I don't know. But honey, when yuh tek out some a di stuff dem out a di barrel, yuh nuh see nothing pack down in there fi Errol? I don't want to hear that boy name inna mi head. I don't want to hear him name. It's your son, what yuh mean by yuh don't want to hear him name? Errol is too worthless. Did you talk to him today? I talked to him today. And if you're going to talk to me with that tone about our son, it makes no sense we hold a conversation about him. Well, nuh mek we hold a conversation then. Because you're treating him like him is a scavenger. What him seh to you? I said, when you're talking to me about my son, I don't want you to loud up your mouth about our son. You know that is you putting our son down. It's you mek him can't come to nothing because every minute you have your mouth, they hammer him down, they hammer him down in a pit. Why you nuh take your mouth off of our son? Honey, what did Errol say to you? Him tell me that you and him talk about it. And what? Him going? He have a plan. He told me that he was thinking about making a family instead of leaving, go abroad fi go work. Mek a family where? Who a go tek care a him hungry gut pickney dem? Mi done raise pickney. So if that him have inna head, him tek it out. I tell him that him not to say that, and him insist that him not leaving the girl because she is him wife and they are going to get married. Yes, he have a woman. I think her name is Petra. And you know that lady that name Petra? Tanisha? Yes, Tanisha daughter. And this mighty God of that. Oh. Honey, yuh nuh see that Errol want to finish mi? Hope yuh work at Tanisha. Oh, Lord. Oh, Jesus, it's the same thing I said to him. And the boy out fi tear mi clothes off of mi body when I say, "Hope yuh work at Tanisha." That relationship, honey, can't go on. That's what I said to him. Yuh don't put a stop. Yuh don't stop it. You're asking me if me put a stop into it? I deal with Errol case. I tell him that he cannot carry that girl come to this house. I tell yuh nuh, honey. I tell yuh seh Errol is good fi nothing. Out a all a di good gyal dem inna di village, a Tanisha daughter him go pick up, fi pick up science and dem wreck it. That's why mi, honey, and that's why head gone, yuh know. Oh, Lord. And dem a mess with him brain. I know that, my honey bunny. I told him that from you dropping that family, you finish, you done, you write off. Oh, Lord, my husband. No worry yourself. When we go to church, we make sure pastor put on a special prayer team. More than church business, honey. Brother, dropping on a family, the honey. A gruff him a go turn. Oh, Lord. I told him the same thing, yuh know, honey. Oh, Lord. What we going to do about it? I tell her that let us bring up him to pastor so fi see if pastor can rebuke the demons weh inna him, mek him deh with the girl. Because the brother seh nuh waan go overseas, honey, I know seh something must wrong. Oh, Which idiot woulda get a opportunity fi fly inna iron bird, honey, and nuh want it? Our son Errol is the idiot. I don't know why this boy always try to put us to shame, yuh know, honey. Oh, Lord, have mercy. What you want us to do? I tell you that mek we, you want we go down by pastor house today? So we can mek him know what happen to we son, that Tanisha hubby and with him daughter Petra. Fi mek him turn all gruff and nuh come to nothing and nuh give we nothing. Look how we people dem good and dem try fi help this old boy and him won't try fi help himself. Honey, mi banish him out a mi life, honey. You cannot do that. I banish him like how the African dem woulda banish yuh out a the village, honey. Oh, Jesus. Because mi nah go mek him bring that chege chege gyal come here a mek no guzu ketch mi. Oh, Lord, I wasn't even thinking about that. Look how we a prosper, we a get likkle barrel and Oh, God. When him bring a likkle guzu come here, Errol, everything. Oh, God. When the boy Errol bring her come here, honey, everything a go drop braff fi we. Oh, Lord. You know that that's the reason why inna di relationship, something wrong somewhere, some energy nuh right, yuh know. Yuh know dat? And it's just because of what he is doing why things change between us. That's the reason why from the other day I don't feel good. Because something is wrong. Mi a talk to him inna di night, yuh know, honey. Mi talk to him and him come like seh him even nuh hear weh mi a seh, honey. Oh, Lord. All mi a preach to him like Paul, honey. Him lose him mind. Nothing. Him just hang on seh him not going, him not going, and every minute, no, not a straight answer. Oh, Lord, like him turn fool. I never know seh it's Tanisha daughter dat Petra him go pick up, honey. Oh, Lord, him turn him inna crowd. We haffi put a stop into it. Honey, we haffi cut off dat relationship. We haffi cut it off, honey. Right now, right this instant, what yuh want us to do? Yuh know dat I go by Monica house today, and I was saying the same thing to Monica. Monica deal wid mi case up deh. Dat chatty chatty Monica yuh really go to, honey? Yes, because I was. Why yuh bring dat to Monica? Yuh know Monica nuh have nothing good fi seh. Lord, I didn't know dat fi show yuh seh dem do mi son something because all Monica dem turn pon mi. Monica deal wid, yuh know dat when I go up by Monica house, I see Monica thief one a yuh wall paint. It in Monica room, yuh know, hang up there and looking very good in her room. Monica, yuh need to leave Monica alone. I cannot leave her alone because she was mi friend. Who to tell Monica nah hitch up wid dem deh? But it sound like Monica. That's why she a pick up fi dem, honey. It sound like Monica and her is friend because Monica cuss mi off and she run mi out a her house and she tell mi seh when I tell her dat she thief yuh wall paint, she tell mi seh mi is di thief and she going to call police on me. Honey. You can imagine? Honey, yuh deserve it. Why yuh seh dat, honey? Yuh see mi gone to di wharf, honey, and yuh tek yuhself gone up a Monica yard. I go up there because I needed somebody to talk to. Wait until mi come. Not everybody a go put inna wi life story. Yuh see wah a tek place now, seh wi a go a daughter from Petra now. And yuh know seh she control him. Anything weh yuh tell him now, him gone down deh, gone litter him mouth. I just did, I thought I was doing the right thing. Well, you're not. I realize that my son mouth is not him anymore. I realize that he is on the enemy side. Yes, honey, dem control him brain, so anything dem ask him, him just a go spit out everything. And when dem nuh ask him, him a go chat, honey. Oh, we haffi do something. We have to do something. You want us to walk back up here upon them? No, honey, no. So what you want us to do, honey? We gonna use the Lord to fight our battle. But that's what I was saying to you. If you want us to go down by pastor house and carry him picture, that pastor can do likkle something pon him picture fi turn back him mind to we. You want us to do that? I think that is the best idea. You have any picture of him? I will have to go in the album and it's long, but we can't carry no long time picture. We haffi carry a fresh picture so him can read him up for now. Honey, it's long time picture we have, honey. We don't have anything new with him. Because I don't want anything with him, honey. Honey, you don't see that he's turn dem voodoo wi son and turn him mind against us? You cannot have, mi don't like when you talk those things about us. You see, for a long time, mi deh tell you seh, do not say these things about him. Now you see where all these worthlessness coming from. It's coming from Tanisha house. Honey. So, all right, honey, let us just go down by pastor and tell pastor what is really happening to Errol and see what pastor says about it. You know that pastor is a good reader man, and anything pastor tell we, you know seh a so it go. All right, honey, mek we get this thing out of the way, honey, because we nuh know what tek place with him right now. So it's best if we go there from early. Yes, baby. Let her fix up back the bed. I can't bother with this thing, you know. You haffi bother. That's the ages we living in. Trouble coming, and it's coming unaware, so we haffi gear up fi trouble, honey. Oh my God. I can't believe it. It's so long Evangelist never come to church. For 3 weeks. No, man, I have to pay her a visit. Something must be wrong. All right, so Evangelist Rowe. Lord, there's so much work to do. And I have a convention to go right away, you know. You know what? Let me call the secretary. Secretary Frey? I am running late and I'm just wrapping up something. Don't let anybody else come in. You're saying Josiah and Jeremiah is outside? Josiah gone to the bathroom. Well, all right, like how they're here, just send in Jeremiah because I can't wait on Josiah because I'm running late for the convention. Don't let nobody else come in. All right? Thank you. Just tell her to have a seat out there. All right, thanks. I can't believe it's so many people stopped from church. Come in, come in, Jeremiah. Come in, brother. Hi, how are you? Good afternoon, Pastor. Good afternoon. And what bring this person here today? You know that I am running late because actually I'm supposed to be in a convention right now. But because I was doing some, I was going over the directory to see who didn't come to church for how long so I could pay them a visit. But time is against me. But it's not too late to hear what you have to say. Is everything all right? Pastor, to tell you the truth, you know, my heart is very full. What is wrong with you now? My heart is full. Tell you the honest truth. What is wrong with you? Well, mi have a likkle son at home and him come like seh dem work some voodoo pon him, Pastor, because everything mi try fi put up di likkle bwoy, it just come like seh him nuh want nothing inna life. So you, in your mind and your heart, you feel that somebody do your son something? Yes, because mi bredda seh him want to tek him up on di farm work, right? And mi talk to di bwoy and di bwoy nuh have no interest. Mi go to di wharf today, when mi come back, mi wife seh she talk to him and him seh him want to start a family without a work or anything. Huh? And you come to me for advice, right? Yeah, I come to you for advice. All right, what I see with your son? I bring a picture with me. You want to hear the truth? But I've never seen your son come to church. Bwoy, Pastor, to tell you the honest truth, him, I don't know. He's a cruff, to be honest. To me, he's a cruff. He don't want nothing in life. I mean, I go beat around the bush. All right. Your son is a cruff. Yes. So if you know that your son is a cruff, why you come down here to consult? Because I feel like di bugu yaga gyal weh him deh wid weh name Petra, I feel like she She do him something. She science him. All right, Jeremiah. First and foremost, what I want to say to you, you can't be a man of God and calling another woman's child bugu yaga. I didn't know that this is how you behave at home. If you have your own cruff as what you say, which your child is not a cruff either, you're not supposed to look on another woman's child and call them bugu yaga. That's not a nice name. If you hear somebody or else on the street calling your son bugu yaga, or even if him bugu yaga, would you feel comfortable? Well, to be honest, yes, Pastor. Okay. If dem seh him a cruff, I will agree because him don't want nothing in life. So dem talking di truth. Okay. Fair enough. But I didn't expect that from you. And I hope your wife is not encouraging you to speak that over anybody else's child. And what I see here out of this picture, your son not ready for life yet. Him still think that he is a young man that can depend on both of you. Depend pon who? Depend on you and your wife. Nothing is wrong with your child. So you're talking about another woman obeah your pickney? That is totally out of it, sir. Yuh sure yuh a see good, Pastor? Where is your glass? Yuh sure yuh seeing good? I don't need a glass. I hear from heaven. Straight, direct from heaven. Nothing is wrong with your child. And yuh can't go around treating other people. And yuh sure dat Petra don't guzzle him pasta? And if I tell you the truth, would you love the truth? I want to hear the truth because to me, you're not seeing well, Pastor. Petra is one of the nicest woman you can ever come across upon this earth. He pick up one of the best woman ever. Look good, look good, Pastor. Mi nuh think yuh tell it. I don't need to have the picture to know your son. I see it in the spiritual realm. Your son is not ready to grow up as yet. And all you guys need to do. So that means him don't ready for a woman then, since him don't ready to grow up. But he find one of the best woman ever. So all you guys need to do as, look how long unu in the church. I can't believe that unu deh discriminate other people pickney. How long unu in the church and this is now I am going to find out that unu call other people pickney boogie yaga. Why you put up your finger? You're not in a class. You sure that you and Tanisha is not friend? Make you saying those very nice thing about our daughter, Pastor. Mind she guzzle you too, you know. So you want me to agree with both of you and I mustn't tell you the truth? I'm not saying you're supposed to agree with us, but what everybody saying at the district seh her mother a obeah a work and But I don't see it as that, and heaven don't see it as that. Nothing is wrong with them. They are two beautiful, lovely women. Her mother and herself. They are nice people, and none of them work obeah. So you say And I believe unu should repent and go down on unu knees and pray about it. So you say that me and my wife have it wrong then? Unu heart is corrupt. I'm being honest. All along I see you guys in the pew, even getting in the spirit and all of that. What kind of spirit unu have that unu ever come to me and judging other people that is innocent? Your son don't want anything in life, and as soon as he reach about 38, he will begin to get serious in life. That's too long, Pastor. I want you to pray for him, and I want you to pray for us too. Because I can't have him run us till 38. Yeah, that's not in my cabinet. All right, I understand, but what parents don't understand and realize in life, as soon as their children is not doing the things that dem want dem fi do immediately, they think that people work obeah on them, or they think that people mouth is on them. When a lot of times, people destiny, sometimes, yes, you're gonna be rich, but it doesn't mean that you're gonna be rich when you're 19 and when you're idle and when you're not focused. But the richness is waiting until your brain and your spirit is ready for it. It doesn't simply mean it's gonna happen at the age of 19. But what if the Lord said it's gonna happen at the age of 42 or 43? I hear what you're saying. What you're trying to say that me and my wife wrong. Everything what you say about the young lady is wrong. We go about the situation wrong, so I will talk to my wife and we will see the two of them and apologize. Yes, and I believe that you should have 7 days of fasting. Even if it don't happen the same time, but at least fasting balance, at least him won't behave the way he's behaving too much. But fasting can balance him to kinda start to focus on what his dream is. Because he have a dream on his own, you know. All right, Pastor, you can just pray for me? You come in here and want me to talk to you, and it's as if you're rushing me. And I'm leading, I'm going. I just want to get back to my wife because I don't want she outside upset, Pastor. I understand what is happening here. I'm going to pray for you, but I get to understand what is happening here. And I am very disappointed to know that unu nuh miss church one bit. And then you come to me telling me that other people working science on your boy. You never carry your boy to church yet. May God have mercy upon unu loose parents. Father God, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, I come before your throne, mighty God. Humble my heart before you, placing Jeremiah before you and Josiah that come here about their son. Father God, I am not my own, I belong to you. Therefore, I have to speak, thus said the Lord, and I will not add anything or take away anything from your word, mighty God. Right now, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, we pray that you may grant Jeremiah and Josiah wisdom, knowledge, understanding to worship and to praise your holy name, and that your Holy Spirit may lead them, mighty God, and that they will not do their own thing. Crucify self in them and let your Holy Spirit take over. Remember their son and their daughter-in-law in the mighty name of Jesus for a special coverage of your blood. Pilot them, oh God, and open the young man's eyes, oh God, to focus on his dream and what you have for him. You have a beautiful destiny for both of them. Jesus, have your own way. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. So that is it. You can go ahead. I will finish up what I'm doing. Have a great day. All right, I'll see you on Sunday. A Ethic alongside Sister Petra. The journey might long, but fi you mi will wait. Mi will bear your disgrace and humiliate. Nuff give up on Christ, to dem losing faith. Mi stand firm and just a cruising straight. When the trumpet sound, mi be the first at the gate. With the lantern light, sweet home celebrate. Goodbye world, no more trouble, no pain. Inject mi, Lord, straight in my vein. Tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Hey, tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Yeah. What it profit a man fi gain the world and lose him soul? No repentance in the grave, a just run through your bone. Mi a praise my Lord and I use my tone. Oh Lord, you are worthy to be praised. Mi nah give up, 'cause mi know the journey soon over. Mi stand firm fi mi Lord like any soldier. Michael and Gabriel take charge right now. Clear the path and the way fi mi Lord right now.